Pamiarsa, daweg kamedalangnyane surat edaran indik pawigunan endek miwah kain tradisional olih Pemerintah Provinsi Bali, kakantenang mawasana becik majeng pikolihan para pangrajin endek, pamekas sane wenten ring Desa Adat Sulang, Kabupaten Klungkung. Silih tunggil pangrajin endek ring Desa Adat Sulang, Kabupaten Klungkung, Jero Mangku Darma maosang, yadiastun sadurungnyane kahanan kain endek khas Bali ngarepin pesaing ring pasaran antuk pangrauh endek saking dura Bali, nanging daweg kamedalangnyane surat edaran Gubernur Bali nomor 4 warsa 2021 indik pawigunan kain tenun endek Bali, kain tenun tradisional Bali ring galah ungkuran kajantenang mawasana becik majeng panglimbakan kain endek Bali pamekas majeng pangrajin endek ring Kabupaten Klungkung. Punika taler sane ngawinang pikolihan para pangrajin sayan ngagengang. Kesulitannya yang paling tiang rasakan niki sebenarnya mangkin penjualan saja. Promosi berarti. Nggih, penjualan niki karena tiang, nah, bersaing dengan kain-kain luar kan, sampun niki kain Jawa dan sebagainya niki. Tiang pemasaran niki lewat di Pasar Klungkung, wenten langan-langanan dari luar yang datang ngambil ke rumah, ya. Dijual juga ada ke Tabanan, ke Negara, Karangasem kan seperti itu. Ada yang ngambil ke rumah, gitu. Lainnya tiang jual di Pasar Klungkung. Nggih, semenjak ada edaran niki, nah, tiang rasakan lebih bagus sekali karena paling sedikit ya semenjak niki, semenjak Pak Gubernur datang ke rumah niki, tiap hari wenten nak kemasan niki, sedurung punika sampai satu bulan mungkin ya beberapa bulan ndak ada yang datang untuk menanyakan endek, jangankan beli, menanyakan aja belum ada kan seperti itu. Semenjak Pak edaran surat Pak Gubernur sudah wenten manten, tiang ucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Gubernur, instansi yang terkait, sampun niki. Dane taler ngaturang panyuksmaning manah majeng pemerintah, utamanipun majeng Gubernur Bali Wayan Koster, sane sampun ngicenin sokongan sajeroning nglestariang budaya tur tetamian leluhur Bali, pamekas indik kawentenan kain endek miwah tradisional Bali inucap. Juliana miwah Dewa Parta, Bali TV.